Yo, chi kan to. Khat ve kha na na ka na na chen. Ana thi ta lang tuni nikho hi. Na lunggel diu ka ga gel na ka sa. Na pa dinmun diu ka gel na ka sa. Jan ha dunga chu ka gel nei la ka mitlhi a lo lo ji. Three, ready, one, two, three. Hey, hey, gift, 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 lam ta, lam ta. Acha, acha, acha. Hello, hello, muntina nute jouse, Happy Mother's Day. Hema po nute nikho lhung kit tan. Khosung veng sunga nute nikho iman cheh diu ka tahsan in, chuma bana keima ho insunga jong nute nikho kipan jal a program neo khat ka nei uvin na. Hiche chu kan vetsah nom ahin. Ka nu ahin, insunga mute ahin, chapang ho dinga nute, amaho jong tuni chana damna anei lai jeh uvin, Pathen ka thangvah in, chule insunga nu nei talou, nu bei ho dingin, nute nikho man hi ahah jeh in na, akihen akimun. Ipi le chu jouse Pathen thilgon ahin, Pathen in lungmonna na insung cheh uva na pe mai uhen lang. Hinkho seithei ahipon, hijeh a chu damlai sunga hi kingailut ding, kilungset ding, kikhoto ding ti chu athupi dan chu athahbeh a, tuni nute nikho imu nauva kona igeldoh diu ka tahsan in. Hijeh chun kipana jal a, keima insunga ka nu ahin, insunga mute ahin, thilpeh neo neo ka nei uvin na. Chu chu het jing na ding, ilou nute nikho het jing na ding tia chu video neo khat kan bol ahin. Chule kisei be le ka nu jong kum khat lang pi tah Sadom a um ahitan. Ama jong hiche nute nikho kimu thei lou ding tam ti le uva hinkho lunggel na kinei ahin. Hinla Pathen lungset in tuni chana ama jong tahsa damin, achate, atute, amute toh nute nikho ka mukhom thei nalai uvin. Hiche jouse jong ka gel le ka kipah in na, hijeh chun Pathen ka thangvah in. Ipi le amun mun a ilou, insung insunga nute nikho iman cheh diu ka tahsan in. Ipi le keima ho nute nikho ka man dan u ti pa chu ana ve khom te. Masapen a, hello. Hello, Kimboi. Kipa man ga pe nge. Tua hi, Kim ni hat nu. Ka joipi ta ho khat chu. Akidang la la jing e mai siam. Tua hi. Tong ya, tong ki san nu. Tua hi, ka kipi da. Boy ding. Yo, chicken to. Chibai, chibai. Thupi lou hi um na na. Amin bou hi en til chu. Ijat kitu um na lang khat a chu. Mihem hi na chu lungkim lou ding vang hi en til le lou a chu gel la hi vang a chu. Aphachom jong hinte, ga kikoi diu jong hinte tia chu. Ken jong chu tol le manga kan khat hi jeh a chu. Ni hethem diu hintin. Hijongle, Pathen in tuni chana damna eipeh uva insunga mite jouse damna phat pha imusah jal in masapen in Pathen thangvahna kahin pe in. Tunin bol nom tamtah kanei. Imacha kabol jou hih in. Apu thusei le inpi a i ta na si siu ka ti kong hen hen ni. Imacha ka bol jou hi le. Lhasam tah a kihi in chule aneo pen jong ahi kihi kit in. Bol ding iti jongle kipa. Imacha jong kinei lou. Inei lou na kikah a chu. Anot ngen ei dalha kit u le na hung ka kineh lha ji u hin keiho. Hepa in asei ji in eiho ni u ineh lha u le apha hi ti ji ni. Jeh a chu nei hethem diu ka tahsan in tuni in. Ibon jeh kei uva ipe ding u vetsah nei he nu na pon ve khat. Ka ve pi nu min chu chu na mo te sese le ka u ni nin. Ka pu i he tia hin na he, na kila ding a. Kan choi. Na mo te sese le ka u in. Ka ve pi a ni dia de he. Khut po la nan beng u te. Ka kipah e, damsel u. Ka sei bang a chu, ka u te sese jong nei hethem hin lang. Chu chu ka bol thei sun a ka bol hi in. Bol thei hi jong le ka ngaidam u tin keima phat chan chu tante. No lim ko na. Ai, i ding pei pei tan te. Ding o, ding o. Kipa ve, tuni phat chu ka lung kidang la lai, ka jipa hi kikhel na ka lung da. Ka tham gu ko ko le ma kai chu na thil liman kisem ka hisah le hung thana pa ngai ka tham gu lang chu hung hoi ti ti jing. Ai le tao kom nui langa tun ha ve mang ho ta ka ti le hi nge ta kivai pai le le lang an gon kit le ka thim gin mo ta chu. Ja chu, bathroom a ko dan gift nei pi gu nung am he, ahin lou ding Pathen sei jo te, mi la jun, mi jun so te ka ti. Ol mo hin, ol mo hin ti. Kipa me tunia, kilom lou ta kiti la kisei khel de kin cha nom lou be ana. Ti in bo, yo kipa min in, jong le insunga, eiho, insung mi nu damsel a, tuni a hung din doh, houin kai a, ana din a khut ana be chu ka nu gui bing kigu jing na lim ka mu chu, ka hung lhun lhun a chu ka hung gai jen in. Lim ka ga mu chu kipa toh, avan le pha. Lungneo jong hilou ka nu gui hung bing doh jing in tin. Taona kiman chai tha video cham khat ka la in. Ama jong nila a hung ding doh thei ho hi kipa um behseh jing in. Ama hung ding doh thei la keiho ka lung ho jong alen e ti. Kan phondoh ama chunga kipa thu kan sei in tuni chana dama, ima bol thei hi la, hi jong la hitia um hi ho dinga lungmonna hi jeh hin damna hin pi Pathen ka thangvahna ka hin pe in. Eiho jouse dinga minu hi nalai ma na dam nalai hi na. Avel vel a Pathen chunga jong kipa thu ka hin sei hi in. Ama chunga jong dam, abana hi dam sot sot in tin kum 50 kichen in kum 50 lang chan beh jong la damsel in hin mu te le ti ka kinepna hin. Tunia, minu, keiho jouse nei kipapin ho hi. Avel in kipa thu kan sei Chongneo in. Keiho mi genthei tin, aneo pen atin. Ama banga soh khat kiga nei a. Nao pui ding kinei a, nao dan ding nei le koi kio chan a ti jo ma na genthei dan kisei ji in tin na. Maha jon hi lam te ko he ni. Keiho hi in sei ji ve to. Kani hi o cha don na ding. Chongneo in ana pin nia la kan. Siai go ve, atha li li, aman li li na. Ve nga an sa do a le. Ma zon pen sa do a le. Kan pi go no. Ka kipah e, ka kipah e. Ei, to kita. Na houlim lou. Na houlim masa ta. Na ho kin che me. Ho kin ya. Ko sa ho i. Ban ban na houlim te ti le. Na na chai na le ho kipa thu sei. Tukum hi aneo ho, aneo ho a kipan na nei. Aneo. Houlim lou te na to di ya. Pa mi, yang tu, ya pa dung houlim le tan te ka ti jong le. Ya, ka sei ding tu ka nu min. Tuni nikho Mother's Day hi. Jingkah langa chu. Ito, tunu ka. Kati ho na chu jingkah langa ho tao khom a nei ti ding kati le. Keiho mopohna neo neo kinei ji tun. Keiho lo chu. Insunga chu tho. Tao khom ho iman uva hi. Insung lam pa chu. Kilo ting nan tin jong le ni la mopohna khat pa chu. Lhasam ding pa chu kamu kit jeh a. Ahile tao khom a kana gon hon lou hi kati jong le. Hiti ho jouse, mi lah a mopohna kachan ho, kapanna ho ahi. Nangho, na kithokhom jal uva. Kitoh mun ho jouse hi, phatecha lolhing. Mi bang hat tah ahi jong le. Toh dinga lom cheng kitoh jou ji ahi. Nge, Pathen Pathen in damna hinkho eipeh uva. Tu jong lha na, hitobang a insung mi, nute, chate, tute, kipah tah a pan ilah khom ho hi kakipah behseh jeng in ahi. Tu jingkah in taona kamang in taona lamkang a. Thu chu among khat kaga sei a ahile. Kei tuni hi nute nikho ahi. Khat le khat na chen, ana thi talang tuni nikho hi. Na lunggel diu kaga gel le na kasa. Na pa dinmun diu kagel le na kasa. Naho jouse nei taopi uva. Ken jong Pathen henga kachate, kamoute, katute toh damtah a kakimute nati katin. Taona kamanna ho hi Pathen in eisanpeh in hoitah in ikilentol le Pathen kathangvah ahi ve. Tuni nikho in Jonathan in asei na hi. La hung kisah a le lengkhom la. Chua chun kei jong kajing doh in ama langa thanom tah in kakhut kabeng in ahilou. Chua chun ana lhisuh nom sao sao e. Kikhenna chun chibai ibol sao sao. Chinva jong, he o, nahung jin doh chu kaka ahi ati. Asat khang ahile chibai ibol, phal le ahile chibai ibol. Hiti chun min eikipapi soh kei e. Pathen in alha ding le ajao thei dinga damna eipehna ho hi abeh beh in Pathen kathangvah ahi. Hiche nute nikho kiti jong hi ken kana hethem pon. Tulanga hi agil dan kahe cheh cheh in. Thethem in jong pon eipen, aphal in jong eipen, ahem in jong eipen, tuni lha in jong neo eipen. Hiti ho jouse hi nei ngailut lou le ti chun nalung uva pon lou te hi. Nei ngailut jeh uva hichan geiya nei lhamon uva kadam theina dinga thil ho jouse tuni lha chan geiya. Thilpeh nei nei na ho nachung cheh uva Pathen in phattheina boh hen lang. Kei jong nataonau Pathen in sang jing jing hen lang, damsotna le hinkho sotna kanei a, kachate ho, kamoute ho, akoi akoi tute ho hin nalim u kamu teng le seidoh theilouva kalungsunga hi kipana kanei jin ahi. Tuni lha hi mantam kasa behseh jeng e, ken taokhom maimai hidam kati, taokhom akiti le kei hi kalunglutna pen le kathanomna pen ahi. Chate hon thilpeh nahin nei sao sao nahin tung teu uva pasal ho jouse chunga jong kakipana kaphong in. Moute ho, chate ho jouse chunga jong kakipana kaphong in ahi. Hitobanga Pathen maicham isem khom uva kadin theina ho jong hi hoilai a hung kon ham, naho taona hat jeh a Pathen in mitlhi lungpuma nataona ho chu mo ahisah poi ti hi kasumil pon ahi. Naho jouse jong damsel soh kei uvin lang, chate pasal ho jong, moute jong, tute jong Pathen phattheiboh chang soh kei u hitin, chubana napa jong hi tu jingkah in seisot jep jep a, akap disa ahi phat chun kakile hei lou ahi. Pathen thu langa chu chonset kaga hou ding in taona keima man kaman a, hita chu kachai. Hichan geiya hi nakipanau le nei ngailutnau hi akidang behseh in Pathen in jong eivetpi u hen ti chu kipana jal a chomcha kahung houlim cha ahi o. Gel vanga kagel jouse hi akisei jing nan, ima chai thei ji lou hi. Insunga jong khu thupi tah bol a ikhat te ham ti jong hi kangaito jin ahile, imacha ahi thei ji hi, chate. Ahile, Pathen koma itaona isanga hoijo phajo hi Pathen in ijumna lou ding, ijachatna lou ding, ilhasetna lou ding, igentheina ho sangval a igelthahna lou ding. Thil hi ahung kipum lele ji in. Tulha ikhat kipa umtah khat chu chonpu in, eiho jouse mina nan gon ho jong chu kalung among sut jin, kipah lheh jin, kalung adam hut jin. Jan lha dunga chu kagel in ahile kamitlhi alou lou jin. Tu jingkah jong chun agenthei ho, ahilouleh anu umlou, apa umlou ho kagel a le na kasa behseh jin. Ahivang kachate kahil le le, khatcha in isei ngai ding la umlou, iti ho hi kei dinga hi, nute nikho kiti ho, pate nikho kiti ho hi manhah kasah lheh jin. Ahijongle, kei na nei lal lheh jongle, aphalam lama naote hon lung na gel them uva, hitia hi, henu ahin, jite ho ahin, thilpeh na nei ho hi, kei ka lung among hut hut ji, ka kipah lheh jing ji. Hia Pathen in ka taona asang e tia ka kigel lha ji. Hia chu abol jou ho jong damsel uvin lang, chonpun jong tuni lha in memento hoi tah tah ahin sempeh. Hiti ho jouse jong hi hinkho a suhmil thei talou ding ahin, lungset um tah um in tin ahi. Tuni lha in api ho hi imacha eipoi. Kipah tah kisan a phat khat le hiti ho jong hi imitlhi lon na ding hung kit. Ahivanga chu kipa um dan dan chu mi bol sanga hoi jo pha jo a ibol jo jong hi, maicham chunga tabang kipana sem ho hi Pathen phattheiboh ichan diu ahi. Ka kinem in. Hijeh chun kei hahsa lheh jongle nangho in hitia nan gon ji pau hi ka kipah in, kei jong ka lung among ji. Ken kiti jou hi ka ji thilpeh ahilou, ka chaten anu thilpeh jou hi jongle apute ho hin hin gong jou nante ti hi kinepna lentah khat kana nei ji. Hijeh chun ka gel sanga hoi jo le pha jo a nan gong jiuvin. Kei dingin jong ka jumna le ka jachatna ding, ka ji chunga nang ka cha chung jongle, mipa khat hina a ka lhinlelna ho hi nei suhmil sah jiuvin, nachung cheh uva kipa thu ka phong in ahi. Hijeh chun aban kit teng jongle nahung damsel uvin lang, natohna uva kei genthei lheh jongle sanga hoi jo le pha jo Pathen in phattheina boh uvin tin, nikho khat teng chu sanga hoi jo jo pha jo jo jong isemdoh jou kei, isemdoh uva, chu sanga len cheh cheh itohdoh diuvin Pathen in nachung cheh uva phattheina boh hen lang, nute ho jouse jong damsot hen ti chu chomcha ka ga houlim ahi. Kong ga sei. Aneo hon hon sei ai dinga to. Ga kito hon le. Ken ka sei gon hi adang ahi hi e. Kipa thu Pathen in itaonau asanna kipa thu khat ka ga sei gon hi. Ningkum a iman uva chun, he phal ahi in Chongneo hi nao ana nei hon lou lai ahi in. Chuni lha a ka houlimna a kana sei chun amani jong cha le nao ana nei hon a, minu ahung hi thei hon na dingin taona ngaichatna chun kana sei jin. Hiche bang chun kum khat cha jong dang louvin akum kit in Pathen in itaonau asangin amani jong, tukum a Kamginsang ahi in Kimneihan ahi in amani toh iga man khom thei ho hi Pathen in ningkum a nute nikho a itaonau asang e ti hi mudoh ahi in, chujeh in Pathen koma kipa thu ka phong in, chuteng le anu teni jong, amani jong hitabang a nao nei thei a um hon a. Tua jong amani jong hung lungmong jep hon jeh hin. Numei hi nao inei chan a hi ilungmon na khat hi um um jing ahin. Amani jong nao nei masang hon sanga tu alunggel hon adinmun hon hi aseidoh hon lou vang a hi lungmong chom hon ding ka tahsan in. Chua chun tu mabana jong Pathen in damna eipeh uva kani jong kum khat cha hi mang louva i um pouvin na. Ningkum a iman cha iva chedoh le tukum aman phat toh kitoh in ahung lhun kit le kipa aum lheh in ama jong ahung lhun til sangin ahung dam kang jet jet dan in akimu in hijeh in ama jong mabana jong Pathen in damna hin pe jing in tin ti. Ti jong tuni lha a jong ama dinga jong adam theina dinga taona iman kit diu, chuteng le insunga um cheng minu jouse, Andrew nu jong hi aum lou vanga iga tao kop ji diu jong hi ama deh deh hi alen pen ahi in aum ji lou. Tua hin eiho seh seh in ga man hi jong le anom ji pon. Adeh a hi ama kei ka lhun a pat na jong hi ama um pet na hi kum khat cha jong nute nikho hi kimang khom kha lou ahi in. Hijeh chun tuni lha a laiya um cheng hiuvin, chuteng le Andrew nu ahi in. Andrew Chingpan sei banga jong ama jong langa kho changa kisei mo, koima cha hi anomsa ki um louva, i don cheh a, i ko cheh a hi kisai den jing in tabang aki hi in. Hi jong le hitiu te iti phat nu le boi lheh jong leu hen, i ga kisukhom thei ji ho jong hi kipa um tah chu ahi in. Mabana jong tu sanga hoi jo le pha jo a insunga Pathen in damna eipeh uva chate cheng ahi in, chuteng le pasal ho, ka jite ho se jong nei uvin ka gang ahi in. Pathen in damna in eima pui cheh tauvin ti chu ka ga seidoh ahi tin, chuteng le jan hi, Chingkong gift nahon nan peh u chu ka nganse jeng te tukum hi. Jana English a an ji ahi. Chuchu ka den boi ma ti sei le ka mu ta chu mitlhi along jeng e, adang tamtah ajih vang a chun ahi chu lai pen chu na, aman tam dan chu ka ga ladoh in. Tehse pu toh hi Ching thusei umchan ka mu toh hi Ching thusei chu ka geldoh le ka lel toh ka hung lhun a pat ka lunghan toh. Amani umchan thusei chu ka vel. A kop le kai a chun ka li a soi in. Ipi hijong le, chonpu ahin he phal hin chong le, nabon uva nan bol jouse u chu. Ken jong ka bol jou lou dan, aphat dinmun um lou dan chu ka ga sei ahin. Mother's Day gift a hi jing le ken hospital a ka ga pui din, ka gift ti ta. Chan chu tante ka kipah e. Hei, hei, gift, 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 lamto, lamto. Ol, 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 ol. Asa pin lam thei ta lou, pin la. Ngai, ngai. Family chu mai di dan. First ka hi jou po, ano? Gin chat lou bele le o di. Pi hong thap chai lou lai pi la. He sian ki tu. A pi la sa i ma ni ti mu di ba. E kya hi he ni to he. Asa ama jam lou si. Asa ya. Na, sa family a ta ho na. Kin kilhap chai lai. Kani jong. Ha, tong ki ko mung si. Kani jong na ngan hi na. Na ve. Tere na. Le, tu hi, chuchu na dop diu, lim kan kap kit di chu. Le tua hi lim kila diu ta chu. Acha, acha, acha. Christmas ni khat na chu. First prize e. Unboxing na sa pen. Kha ni chu, kha ni chu, be na. Mother's Day gift ho chu he. Unboxing bol to masa pen na na. Ipi i chu prize. Atham tham masa pen first. Ga le sau sau bo. Hoi ti di. Hoi lai mun mun a. Kin ka sei sei ka bol je ka ti lo. Ama ani okay. Ba na mo.